Bon, nos komo Fundashon Tur Ta Konta, en bèrdat un di nos tareanan ta e konsientisashon, ke nos no ta solamente yuda e muchanan ku rekenen, pero nos e tarea di konsientisá komunidat tokante e importansha. Anto e manera, e mihó manera ku mi ta splika esei hopi bia ta ku siña konta, anto esaki ta sientífikamente probá, siña konta no ta simplemente bo ta solushoná un problema, pero ora bo ta dominá kontamentu, bo ta haña mas tantu konfiansia, konfiansa propio. Esei a keda demostrá. Hendenan ku ta bon i muchanan ku ta bon den matemátika, anto ku bon mi no ke men di super bon, bo mester tin un wiskunde knòbel, pero ku bo ta dominá e matemátika riba un nivel aseptabel, Nos sirberá e muchanan aki ta mas mihó den komunikashon, nan ta mas mihó den organisashon, nan ta mas mihó den planifikashon. Ke men di dominio di matemátika ta trese asina tantu kos pa desaroyo di un mucha i konsekuentemente pa desaroyo di henter bo komunidat. Sin idioma bo no por biba pasobra bo no por komuniká, pero sin matemátika tampoko, pasobra tur kos ku bo ta hasi, asta wakmentu oloshi, Ta matemátika. Bo mester di dje pa bo por funshoná den komunidat aki. Esei ta nos tarea komo fundashon, ta tur dia nos ta duna atenshon. Manera bo sa e luna aki nos a organisá kurso pa tutornan nobo, nos a yuda stimulá pa diferente skol tene nan aktividat djawe. Nos ta bai duna djarason aki tambe un kurso pa Mayornan ku ke yuda nan mes yu ku regennan na kas, pues mi ta invitá tur hende bishitá Facebook, bo ta mira nos página, anto einan bo sa kon bo por apliká pa bini na un kurso pa mayornan, pasobra hopi bia mayornan mes ta sinta ku e kosnan nan kas, nan yunan ta bin kas hasi nan pregunta anto nan no por kontestá tin bia i foral awor ku e sistema, e método di regennan a kambia. Anto bo ta haña bo ku mayornan ku man na kabes e susei. Un ta asina mas siñ'e antes. Kon por yuda e mucha aki? Kende tur e kosnan ei nos ta trata di duda nos aporte.